go rute selo ke se. Tla ke go rute sengwe ke se motho o montle. Ke bone batho ba le bantsi ba give up mo botshelong, ba ineela mo botshelong ka ntlha ya dipuo tsa batho. Ke bone batho ba le bantsi ba nna mo kgatelelong ya maikutlo ka ntlheng ya dipuo tsa batho. Ke bone batho ba le bantsi ba tlogela dilo tse ne ba di dira, ba tlogela sengwe le sengwe se ne ba se dira ka ntlheng ya dipuo tsa batho. Tla go bolelele ke gore ke re ngwana batho ga bana ba stopa go bua. Motho yo montsho ga na tlhola a stopa go bua. Batho ba santse ba tle go bua. Motho o montle, batho ba santse ba tle go bua. Yaanong ga o sa itse selo seo, ga o ka seke wa feleletsa wa tsenya selo seo mo tlhaloganyong ya gago gore batho ba ka se stope go bua, motho o montle wa go feleletsa wa go iphitlhela o tsene lata, wa go iphitlhela o tlogetse dilo di le dintsi tse o tshwanetse o di dire ka lebaka la gore o focusitse mo goreng batho ba reng ka wena. Batho ba go dula ba bua. Ga o dira selo se sentle, motho wa bua. Ga o dira selo se se maswe, motho wa bua. Yaanong ke batla go ga kere motho ga a na mpa ya robalang ka yone, ga a na mpa ya robalang ka yone. Yaanong wena dira dilo tsa gago, o tlogele gore mang a reng ka wena, ka gore wa go tsena lata. Wa go tsena lata motho montle. Ke a leboga.